Hapus iawn. Reit, Ed, be am roi croeso cynnes i Rhodri Owen. Mae Rhodri Owen yn y tŷ, ser yn X-ray ar y BBC. Mae Aris Bydreces 93, ond heno mae'n eistedd ar ei soffa ni. Hei, Rodders. Croeso. Shwd i chi, chi'n iawn? Ti'n licio'n rapiwr ni? Ymdrech arbennig, good effort, de. What a tig. Ti'n iawn ddo? Dwi'n iawn, ti'n iawn? Ie, fi'n ffaindio. Fi'n joio dysgu Cymraeg. Ti'n neud yn dda o'r tig, i si? Mae'n yn lyflu. Yn dwi just, yn dwi. Ie, yn dwi. Disgwyl tan ddiwedd y gyfres. We wait and see what you think of the end Tan of ddiwedd the y rhaglen, series. ie. Ie, yn union. So, ti a Lucy yn cyd-gyflwyno, co-present, Yes. X-ray. Ie, yn union fatha chi, ond bod ni'n briod. Yeah, but then Yes, my... well, there's still Well, time. the end of the series. Union, dyn ni'n mynd gytre gan y gilydd ar ddiwedd y dydd. Ie, yn union. It's the Christmas special. Ydy hynna... We get married. Parti Nadolig. Parti Nadolig. Ydy hynna'n hynlle? Is it a nightmare neu hyfryd? Mae'n hyfryd, achos dim ond un diwrnod yr wythnos i ni'n gweithio gyda'n gilydd, ni'n ffilmio links X-ray, ac ar wahan i ni, dyn ni'n ffilmio yn unigol. Ond mae'n neis, i fynd i'r gwaith... You've got to say it's nice, really, Ie, mae fel diwrnod mas. Oh, neis. Beth ydy the whole story on X-ray? What's your favourite type of consumer story? Oh, wel, nes i ffilmo un wrth diwetha, ac oedd e'n stori ofnadw. Just teulu yng Nghaerffili, just i fas i Gaerffili, ac yn eu tŷ nhw, oedd problem dyn nhw gyda'r llygod mawr. Rats? Ie, ond oedd nhw fatha mice. maint cathod. O'n nhw'n anferth, ac o'n nhw'n methu cael gwared o'n nhw o'r tŷ, oedd e'n ofnadw. Fy ni trafod gyda'r fenyw sy'n byw yn y tŷ dros nesaf, a hi'n gweud, mae'n lyflu, achos ar ddiwrnod braf, pan mae'r haul yn gwenu, ti'n gweld y llygod mawr ar y stryd yn wario gyda'i gilydd. No. I like a lady whose glasses half full. Oedd e'n ofnadw, oedd y broblem yn ofnadw i'r teulu. It's a lot different than to holiday programmes, because he's done a lot of holiday programmes. He's very jammy. Which explains the tan. I can only imagine. Ie, wel mae wedi bod yn neis iawn i weithio ar raglen ni tramor. Ond fatha chi, dych chi ddim yn mynd bant i fwynhau. Chi yn i weithio ac i ffilmio gyda'r camerau. Sy'n anodd weithio pan mae'r tywydd mor dwym. Ond na, oedd yn brofiad neis i weithio dramor. Beth oedd ti'n hoffi mynd i wylio? Ble. Ie, fel i ymlacio, ddim i weithio, i ymlacio, joio. Yn ddiweddar, dyn ni wedi bod yn sy'n fatha tip i arbedarion, dyn ni wedi bod yn mynd i America lot. Achos bod ffrindiau dyn ni na. Felly... Helo, dyn ni'n dod i aros. Felly chi'n gallu mynd am hirach. Pwy ffrindiau? Mae Matthew a Duncan ffrind arall i ni. Movie stars. Ie. Clang, name drop. A maen nhw gyd yn byw yn Los Angeles, i'n neis iawn, so os dyn ni'n ffansi wythnos bach, mae'n handi weithio i dim ond flight bach. Bach o hael. A ti'n licio America lot? Fi'n licio America. Dwi erioed wedi bod i America. Never, ever, ever. Oh, we'll have to take it. Be raid, ie. Ond ti'n mor brisi ar y foment, achos cyfres newydd. Os, mae cyfres, dyn ni'n neud exo wrth gwrs, ond yn ogystal â ni, cyfres sy'n newydd ddechrau heno, wrth gwrs, mae'n fyw ar S4C o ddydd llun tan ddyddiau, a mae'n siwr gymaint o hwyl, dyn ni'n cael laff fel maen nhw'n gweud. Dyn ni'n rili chwerthu, mae yna westeion, lot o eitemau coginio, fel mae Bryn yma heddi. Dyn ni'n coginio'n fyw, eitemau ffasiwn, hefyd consumer, ambell i eitem fel yna. Felly mae'r rhaglen ymlaen am 7 o'r gloch yn fyw, ac yna'n cael ei ailddangos am 10 o'r gloch yn nos, yr un rhaglen ond yn cael ei ailddangos wrth gwrs. Mae'r holl rhaglen, dyn ni eisiau'r gynulleidfa i fod yn rhan ohoni, enghraifft i gysylltu Facebook, Twitter, felly mae'n lot o hwyl a mae'n lot o werthu'n ar y rhaglen. Felly, gwyliwch, heno. Bob nos. Wel, oedd yn llun tan ddyddiau am 7 o'r gloch. O, nos Wener, ti'n cael ymlacio. Dyn ni'n cael ymlacio. Nice. Now, quiz. Quiz? Fi'n licio quiz. Sut mae dy Gymraeg di, Mr Rhodri Owen? Dwi Abertawe, cofiwch. Ti'n barod? Ydw, fi'n barod. Mae gen ti 20 eiliad ar y cloc i gyfieithu gymaint ag y gallu di o eiriau o'r Saesneg i'r Gymraeg. OK, na i ddechrau. Ti'n barod? 1, 2, 3, go. X-ray. X-ray. Peled yr X. Quick. Holiday. Gwyliau. Magazine. Cylchgron. News. Newyddion. Pancake. Crympog. Presenter. Cyflwynydd. Spring. Gwanwyn. Gwanwyn! Dream. Breuddwyd. Barrel. Barel. Terrible. Casgen. Communication. Stop! Time is up. Mae'n anodd yn ystod fan hyn yn trio meddwl am y ffilm. 6. Dwi wedi siomi fy hun.
Be dwi'n licio, because he didn't know what barrel was, he just said barrel. Barrel. With a Welsh accent. Barrel. Fel wedys i, dwi'n Abertawe. Mae'n iawn. Mae'n anodd yn fanna. Mae'n rili anodd i ystaf fan hyn. There we go. Dyn ni cwbl o quizzes ar rhaglen. Mae'n hawdd i ofyn y cwestiynau, ond i ystaf fan hyn, mae'n hollol wahanol. So we know how Welsh learners feel now on the spot. It's more difficult. OK, da iawn. Bryn 8 Rhodri Owen. I've got a feeling this will be finding its way i'r gwylod. Hwyl fawr. Diolch yn fawr, Rhodri. Ie, oedd e'n neis iawn cael sgwrs efo ti. Neis iawn, bod fi wedi colli'r quiz. Neis i weld ti eto. A ti, pob lwc gyda'r Gymraeg. Reit te, aros am fyny bach, achos bob wythnos mae gair yr wythnos. We've got our word for the week, which this week is... Cogydd. Chef. Chef. We've also got idiom yr wythnos, neu ymadrodd yr wythnos. Idiot of the week. Na, ddim o'n gwybod. Idiom of the week. Idiom yr wythnos, Idiom. neu ymadrodd yr wythnos, which is dros ben llestri, which means... Which is over the dishes. Dishes. Over the dishes. Mae'n gret, yn dydyn? Was it like over the top? Yeah, over the top, exactly. Well, siarad about over the top, because Ed will have a little ditty, no doubt, about over the dishes. Take it away, Ed. Ymadrodd yr wythnos. Cyntaf un. Cyntaf un. Dros ben llestri. Dros ben llestri. Ymadrodd yr wythnos i chi a fi. Da chi'n hoffi Christmas. Dio ddim i mi. Mae'r boi wedi mynd dros ben llestri. Interesting. I thought we were friends. What's wrong with my shirt? Having a go at your shirt. It's all right. Tipyn bach yn dyn, bit Ti'n light. poch o bwtwn fan A tipyn bach. Sorry, cameraman. Sorry. Do you know what I mean? It's probably your drum cake. Cacen drum. O'n i'n gwybod sef rhywbeth i'n neud efo fi. Oh, I knew it'd be my fault. Beth bynnag, Nancy rwan. Ooh, talking about cakes, eaten mess. Looking forward. What's eaten mess in Welsh? Pwdin llanas. Ti'n So lico? big gwell O, nag joy, oes. os dim byd yn well, ti'n iawn fan O, neis. Ti'n edrych fel ti'n lico. Gormod y bwdyn yw'n Gormod o bwdyn. Nawr te, boys. So di pop o mwtwn sydd o to. Oi, shush! Nancy fach, cariad i mlaen, cariad.